Welcome to the Leading Sight News. Party Krum Lukhiram Malong 6 schedule awareness of an election campaign Jamek Pimanpon. Lakha inquire upon Lip constituency Kaparlo, Koilamati Pen Kahelo kilometer sir cap an Kahelo Adim Apardi Krum along Jang Pony Pai, Craniani election campaign Jamek Pimpon. La Soamaya Long Central Community Pen Samson Teron Law Secretary, Sarsing Bay Central Community Youth Wing Amaipu, Timothy Teron XPDC Chairman Atum, Chitong Din si Aparde Krum Apuling along, APHLC Kihai Ko JPD Sore, Chipachoy Pon. Nang tumle chot no, nang tumle do chot no, nang tumle akenang mason tame nang tumle chironje bak chot loi kusi phane hodai konglo, japong long et api, non litung vir thurang nang konglo. Upe pot pulute non council election langdam susina hala Pawan Kumar ay gente Bihar be sige bang danang thru lo bang o muna polo non bang hai det lo kar bi tung ke osar bu jodom nang kong lo longle puta nang pitha sakuri nang pitha kam nang pitha pencheng lok asona mung nang pitha pencheng lok ardom nang kong lo power kachini ki chakko lasi nang tuma phan nilitum un anpen akinang sanalam ki thanje phansin nilitum borion po nilijok tame borion pola pedili thi nilitum masar Law Secretary to alang libat na teman kelar dak alam tenang kanun po non ke ilitum election tibo khelo posi election kichipai phan nang tumlong pen gopina but kelong ya phala nak johang chot apgali nang tum theglolo e beto se party tumke ani wangsi six schedule awareness program kitolo labran tum dingchi pamenang po nilitum kam ke claim pinikar biang long arada ben dimaso arat phan kepachok bhajia phan तो दे संख्या काम के क्लेम पिनिया तुम ठेकलों लो आजो में के जंग बाजी की थोम बाजी पियाना घंटाई हिली घंटाई थोमासी तुम में जंग चौथी तो पिया पड़लो नीले तुम पार्टी पे तुम तंकारंग पियो पे ना पोसिन नीले तुम पान कच्चे पे तुम kali ave नीले तुम तंकावे सीता इतुम अत्यंत लॉन्ग रिक चिपे जॉर्जी बोलो तंते नॉन अडिहु इलेक्शन पर हमले अठेमाला बांगसो इलेक्शन के फाइनल इलेक्शन लो तुम पान अंडुन कितिया इलेक्शन लो Jongsi nona dihu jongsi AP jongsi party jai ka thar jongsi rem hoglo pulo nate nang tum ning chibinon kar biang long arat ke aku vir ang bong situ nangku ini ladak abinawat ke sarja katharang sike phalo central team tomans dame alangli bang atumi penlo di mahasau damjui hadapta mai pi dokok masi lasi pini bang ke dak nili pansi don thapusi LA thru di nang kitoy don lo lapen ladak non apar de grum along nili bang bom hut haladak bike men sige bang manang ke paro hut bike adang janglut hala bridge along hadi lasi ladak pini nili dak nang komri ben ke theklong ke development ke abe pinason sin nili theklong remote area along sidolo sitame remote area along tame pinangana dim bang ke kaching thur pondo kaching thur po sondo sitame pini dak bang ke dolongan dabe polotangte development ke abedat si thek pon long lo neli tum lapen pini ladang ni tum kaching room nang ko kalam the bangal hen lo ele tum non BJP atum ason pen ke claim la election apor pen ke bai pipine son to kokti asinele tum bang strictly alasom communitor don je phasinam sik pon lo for example non tangka pen ke nam do kok polotang te la ke bribery lo matedi la se bribery lason ke nam do kok pote ghost pen ke tum long le la se IPC ateng pen 171 D la poson pen sil tum FIR da me pidam nang kok po la pen ningkan sian hem kang sam do nang ji lason si undue influence udolang munit atuma phan ke thandam tap pen vote ke pejok lahai da do la pen isia bang ke personation in election komane ki thitanga abang phuamen pen ke jok to kok la pen komane ahem phu dolor ame komane amen jok pidat pulason do kok pote strictly sine tum ot ponji de strictly si ot ponji la hai ki paklem long le de je phan free and fair election ing thir jir ben ke pa doi phan si nil tum dak ka than ka chimum ponji phan si nili phan pini dak ar punang pipon lo
la bangga hokali a party thir thebo bangke lake mang kaprek BJP lapen kaprek political party rachari asong dam ke lake ali choni phan ki pupo Setame ahok lo nile tom party registration kalilang aposi kedam tang 2019 tame nile tom free symbol lo torchlight pen si long pon lo nona dihu tame ke long ji lo kroy lo independent candidate tame BJP tum arlo pen alang phan en fek nei torchlight po masi nile tom phan halak ke long nang je pot bang hala aken independent candidate bega bang pachen thudat lo lasin non nile tum napit lo scissors a symbol kelong thu bang ni tum bang ni rong thu Atema for the last 7-8 years di nitum ningkan trok senior cap kini tum awareness itum claim lo atok ano inglong arara long an kuki do rengma do dimasa area do siam area do lapen lason taxi tiwa tum di pacethang edlo poteng lonon almost karbiang long ke 95 by 90% ke tum tang lablo kile dam de ga belo ateng lo lasi torchlight bang ke non ke nitum amining masih ke pathang bina aposi awareness ke nitum dan already tanglo non bang ke akam sini tum claim pon po la sinil tum high court pen ki high tang hala so wardik dolang PIL ki pitang je council a rules bang 1951 non ki dobom ke en bom council a rules bang ke invalid elo lake governor si ke pinchong de kang hala bang sohut council pen elected body abelang hala bang sohut lasi non ke elected body do edlo do era pida ko ana ningkane selam le dedlo lasi non bang ke nile tum leke high polotang te a rules frame fit pen nile tum halak ke be ke che jeto that illegal encroachers illegal settlers atum phan inglong aso kali dia tum bang ke ditum asai deng pon fit po lasi nile tum tasemet ke mang pon lapen rara tum mang hunang ne je non ke napit lo henten bhedi labang ke tum mang huye dia nang ji ke mit hulo nile tum phan ke atema labang so napit polotang de pilo tum kang ti ba phan lasini tum electoral role ne tum ke hai lo polotang de lage inglong aso tum pani tum kam claim pi vek po lapen nile tum anso sesi lo teng pen kupi ma sona mungkin nang je an itung frame pon po council along non long lia rom tame la Assam land law 1886 la en bom lang lake partly mane hala 6 idula teng pen ingthing lim kali det la so posi ke be ke che illegal settlers on ke awar sai cho en bom lata la tani tum bori pon po la pen election card jap komada bang putum si qualifications of elections council elections de anta MP MLA bangkali council long kar jap dong tum hala tamini tum frame pon po la pen voter list long komat akhe tum si include dunji mahala dak chip chipate dun loi ma electoral roll long ta hala dak tani tum frame ik dak po la ka do kabet arona teng pen claim li ran si li tum adet jokonji non la bang so specifically la ke claim avediat ke tok ki pabeda tamasi ang tan pen illegal settlers tumang ke dak bang bomlo ar munang ong bomlo la sila hai putang el tum haidelo te klem pon la pen itum kar i nai kar biang long kar i nai ke ele tum 244A autonomous state la so putak bangke la ke rada tum kar i nai lo since 1969 an ningkan pen la si la autonomous state ke inglong arada tum akar jonglo bosi ele tum ke hokpon akar i lahan lo la sila bangke tum pachun vekpo de tum tribals do an including NC Hills di Masau la pen la dak tum kar biang long inglong arada tum anching rum pe sin tum la bangke chesong vekpo government pen PSLC pen jahai ponji funding ke thedo mata pen an avot kilong se hai ponji nele tum ka predict ateng ke lak hobak longji lapen sin tum hai ponji atema awareness level an ke le lang ke karbiang long ke available nili ka chingya teng de east west da constituency tin da non ke revision ki rui thu an thulo ni tum ke especially non bang ke NC Hills ni tum focus lo lapen NC Hills tame atumi hata itum media long da theklong lo adak jimi leaders atum da Trinamool Congress pen dala tum 100% support lo lapen Aam Aadmi Party pen dame hadak nang cherap dun po lapen arlo pen ke Congress atum da hadak NCL pen nang cherap dun ji athema ladak kar biang long pen latum candidate do ko masi directly open ke bang dalos dame arlo lapen hala independent candidate ke damtang di masa candidate do hadak Daniel lang thasas dame alang litum dame arlo pen nang cherap dun po ado kawe tribals voters an mangke itum APHLC ban vote pivek po posil atum berta nang pali pini amai no pene kapre so na chip ko obno so pini kapre ka song pen do bang pli bak do ho lasi BJP pen NDF pune kupiloma NDF lake independent nili pen kachu karjab dona bang fo party lo abi sang ho toma party lasi ladak bang pli nil tum deng pondelo bang pli bet setame
inut avot sita ador do posi la bang plivet sita jakong nang pidon po pemasin tum teng pondel lala constitution ke frame cheng mate ka proclaim cheng ki pangdak cheng ke article 1 pen 395 article do kadok ave de 395 articles do lo sitame non bangke amendment pon bom amendment polotang te akenang ji do poklo lasi non present bangke 470 articles do lain lo lasi pangrum pet lo he 470 bangke ki pinchong cheng hot ke 395 vet lasi non bangke 470 an pleng rong lasi copy bha lai si bangke tu la bangke di specifically non ma constitution purlo polotang te 244 tu pu direct awi latum lang pami medelo amor sing ti soke hai tom bang di lasi rat tum non lom viral lo confusion do koklo setame 244 sub close 2 busi punai la pen 275 close 1 busi punai la 244 tu bangke scheduled and tribal area busi ke jokpot la ke 1949 constitution ke frame hot constitution ke tok ho dr B.R. Ambedkar tumsi ke jokpot ap hia bangke 1969 ningkan hora bangke Meghalaya tumhan hemprek pilo amasi la so provision bangke Karbi Anglong la pen NC Hills apan jokpon tu delo 244A bangke la ke autonomous state lo la si hala direct la pu bracket bi be polotang te chok chidiat po English le hala grammar le chok chi polotang te hala chini de ji mati di la son dak taxi close pohormu la pu bracket close bidun de la ke purhit hor gabe lo constitution la ke chok chidiat po la si la bang omor sing ti soke hai ta pakeng ponder son te mane owe kimi tum tame mang hu de ji posini le Karbi Ara pan than pon aprang si ke nili India belong nili men ke loke khorsing bi na pene rong daklo na pene to apias ke da pode ko apias lo asinon aprang ke nili ke claim dun ke ba aprang ke nili lo person si India pansi nili lo jok bom lo ta non ba ke nili la puna ke hing no pene jok si non ke pu APSRC la ke mithang khai bang ka ching hon pene jok si non nili ta ka matha pensi punat bang se che song nun po sine tum tala pu pinia ada jon dun lo Nalila APSLC athan PF ke make thek long se APSLC long ke join la APSRC phani ke thela ke ilitum inglong khai etum Karbi phan ki domise nai ki thak mise nai gi po phansi ilitum rat pha than lo la sokar yudun long pen posi ki chini dun ki then long pen joksi pini nili pu APSRC nat aning ge dok pen ke bang ke lan Nang nang phan amat kapre ka tum APSRC nang jon dun punang karni bo i nang ke than ni nang parung la son do ma awi la nili mitha ning hang pen si nili bang